Цундела Дала вайн Къуръан чохь хьоьхуш ду хьуна, вай холчу ца хӀиттар, муьлхха хӀуъу тӀеӀоттаделча. ХӀуъу тӀеӀоттаделча холчу ца хӀутту хьо, тӀеӀоттаделла долу муьлххачу хӀуманна дарба хьаделла вайна. إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Дала сийлахь волчу, шен сийлахь долчу Къуръанан чохь хьуна тӀеӀоттаделла долу хӀуманна дарба хьаделла. Хьо холчу ма хӀитта, гӀайгӀане ма хила, балане ма хила, сингаттаме ма хила, гӀел ма ло, إنا لله وإنا إليه راجعون ала. Муьлхха хӀума хьуна тӀеӀоттаделча. إنا لله وإنا إليه راجعون ала, муьлхха хӀума хьуна тӀеӀоттаделча. Со баккъалла а АллахӀан ву, Цуьнга дӀаверзур волуш ву. Меттахь олий, хьуна тӀера бала дӀабоккхур бу ша, боху Дала. Цундела, масала, чикх дӀабар хӀун ду? Чикх дӀабар гӀайгӀа ю. ХӀунда? Хьуна чохь бода хуьлу. Хьуна чохь серло ца хуьлу. Хьуна серло еза. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنا لله وإنا إليه راجعون», шен чикх дӀабайча а. Аьлча холчу ма хӀотта. Далла тӀе дӀагӀо. И жима зе бен ца хиллехь, чикх чекхбелехьа, я ток дӀаелехьа, я чикх бегехьа, я мехкадаьтта дӀаделахьа. Доцца аьлча, хьуна цатам хилла-кх: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Со АллахӀан ву, Цуьнга верзур аьлча, хӀара дӀа хӀунда бели, хӀинца бода, иштта, вуьшта бохуша, и къа-бала ма белхабе, холчу ма хӀитта, жима хӀуманна тӀехьа а АллахӀана тӀетовжа. Цундела АллахӀ Дала вайна хьоьхуш дерг Къуръан чохь хӀора пайхамара а иза ду, вай я холчу ца хӀиттар, вай я са ца гатдар. Цундела массо а пайхамар вайна дуьйцуш дерг и ду: «وبثي وحزني أشكو إلى الله», боху Якъуб пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ша шена тӀеӀоттаделла долу хӀума а хало. КӀант вайна цуьнан. Юха шолгӀаниг вайна цуьнан. Цхьаъ вайна цуьнан, важа хьалаьцна цуьнан. Иза боккха бала бу. Амма цо хӀетте а боху, ша шен бала, шен гӀайгӀа, шен сингаттам أشكو إلى الله. Деле дӀало. Чохь яам яц хьан, ахь Деле кхайкхабо хьайн бала. Лазар ду хьоьгахь, ахь Деле кхайкхабо хьайн бала. Аьтто бац хьоьгахь, хьайн Деле кхайкхабо ахь бала. Аьлча хьайна тӀеӀоттаделларг хӀуъу далахь, ахьа хьайн Деле дӀакхайкхар ду. Я АллахӀ, суна хӀара тӀе хӀума Ӏоттаделла хьуна, зе хилла хьуна суна, я цӀе кхоьллина хьуна суна, я цхьаъ дӀаваьлла хьуна сан, я цамгар ю хьуна суна. ХӀинца со юьхьӀаьржа хӀуттуш ву хьуна. Ахь хьайн Деле дӀакхайкхадо ша долу хӀума. Цуьнга къамел до ахь. تناجي ربك. Хьайн Деле къамел до ахь. Якъуб, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «أشكو بثي وحزني إلى الله». Ас сайна тӀеӀоттаделла долу зе а, ас сайн бала а, сайн гӀайгӀа а إلى الله, Деле кхайкхадо. Цуьнга дуьйцу ас, боху цо. ХӀокхуьнга а ца дуьйцу, доцуьнга а ца дуьйцу. ХӀунда? ХӀорангахь ма бу и шен бала. ХӀорангахь бу шен сингаттам. ХӀорангахь бу шен и бала, хӀорангахь бу шен сингаттам. Цундела Дала боху: «لا تهنوا ولا تحزنوا». Шу гӀийла ма хуьлийла, холча ма хӀоттийла. Шу гӀийла ма хуьлийла, холча ма хӀоттийла. Шу лакхара тӀегӀан тӀехь ду шуна. Цундела маликаша, Ӏалайхимуссалам, са оьцучу хенахь хӀун олу? ХӀун олу цара? «ألا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون». Шуна кхерам бац шуна, я шу холча хӀуьттур дац шуна олу. Цундела эцу адамо сагатдеш долу хӀума дарий, и лечу хенахь малико боху цуьнга: «Хьо холча хӀуьттур волуш вац хьуна эхарт дийнахь». Аьлча цо даиман сагатдина долу хӀума, и шайтӀано даиман цуьнан даг чу тийсина долу хӀума, хӀинца иштта гӀуллакх ца хила там бу хьуна, хьо меттахь хӀара хила там бу хьуна, цигахь важа хила там бу хьуна хьан бохуша, цу иблисо даиманна хьуна хьо холча хӀиттош ша хьуна хилийтина долу хӀума, малико боху хьан са оьцучу хенахь: «ولا أنتم تحزنون», я шу холча а хӀуьттур дац. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, адаманна тухуш цамгар ю иза иблисо, и холча хӀиттош, цуьнга сагатдойтуш. Амма цундела цо боху: «Хьо кхин холча хӀуьттур вац хьуна». Цундела ялсамани чу боьлхуш болу нахе хӀун олу? «ولا هم يحزنون». Цаьргахь кхин гӀайгӀа, сингаттам, бала хир бац. Дуьнен чохь санна. Дуьнен чохь цаьргахь бала бара къахьегар тӀехь. Кхунах пайда хир буй те, зен хир дац те, я хӀара хир дуй те, я важа хир дуй те, лазор ву те, и хир ду. Аьлча даиманна цу стага сагатдора. Цу стага сагатдора дуьнен чохь. Цундела цуьнга боху ялсаман чохь: «ولا أنتم تحزنون». Аша дуьнен чохь гатдина хилла долу са дарий, иза ялсаманехь аша гатдийр долуш дац шуна. Цундела тахана Цхьаллиг цхьа яар тӀехь, малар тӀехь, кхидӀа хин долу зе тӀехь, муьлххачу хӀуманна тӀехь шуна аша са ма гатде, кхидӀа шуна цхьа хӀума хир долуш дац шуна. Доцца аьлча, дуьнен чохь аша са гатдина долу, мел жима а, мел доккха а хӀума, иза таханлерчу дийнахь аша са гаттар дӀадели шуна. Кхин аша са гаттийр дац. Цу хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, цу хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, адамо са гатто, и са гаттар иблисо цунна тухуш ду. И са гатдаро стагга тӀаьхьа дин чуьра аравоккхуш хуьлу. Ма-аллара, и са гатдаро мичара хӀун ер яра те, мича хӀун дийр дара те бохуш, хьанал-хьарам къаьста а ца деш, цо къинош летадо, и къинош летарца Далла тӀетовжар дӀа а долу цуьнан, Дела везар-вовзар дӀа а долу, и са гаттар алсам долий. Юха дуьненан хӀуманна тӀе воьрзу иза, дуьненан хӀуманна тӀе а товжу иза, я керста нахана тӀе а товжу иза. Дала ма-аллара: «أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا». Цу керста нахегара лоьхуш бу те уьш сийлалла, боху Дала. ХӀунда аьлча и стаго са гатдо, и стаго са гатдо шен сий хьалаайа лууш. Шен дуьненан хӀуманна са гатдо цо, даьхни тӀехь, сий тӀехь, даржан тӀехь. Цунна кхин неӀ ца го, Далла тӀетовжар шен дӀадалар бахьана долуша, и харц некъе бен. Цундела и са гаттал алсам долий, эцу иблисо дӀахьо иза. Цунна иза и са гатдарал бахьана хуьлий, иза вохкалло я шен дин дохкий, дин чуьра араволу иза. Цундела хуьлуш долу зе цу стаганна и са гатдар цо эша ца дар бахьана долуш ду.